subraino boritona boseani muthanai ko ang subraino kulutona boseano susok ni piyoga ang subraino subraino boritona boseani muthanai ko ang subraino kulutona boseano susok ni piyoga ang subraino subraino boritona boseani muthanai ko ang subraino kulutona boseano susok ni piyoga boseano
mokolo changle chublia bamsa di kai tor changa nini mo chong tai changle rimlia ho chawi bamsa di changa Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Subrai be khasir lok phano saya khlainai rokno boni be sarokno satoknai rokno ya karya busthomnai na thumnai tai borokni samong khlaimani bothai borokno rnai Pandani pelawo olang mani khorang pandanai tunai jotta khapani takhukte bukhuksan ang haina hai hamjak mate chibairawi tinin pandawo lamsok japio belake hambainarok jottano o pandana nai tomani bagui te kaitoni kokthai rokno khnaragui srungragui tomani bagui narokno belake hambai tinike sing khnalainai phunukjak mani bisap rem dokni pangsar nismi pangsi sni jorana tui thanai pandawo chung khnalaika silkai brui khakma bising tui korai mabrui kasawi birman tubumani oha sakawo okok thairokno chung thanai pandawo chung khnalaibo tinike chung silkaibrini ulni kokno khnalainai abongkha silkaiba abono swkakphruke tamo ongkha abono chung khnalainai sukno ha sakawo jisuni mongui buthar jaknai kwbangma borokrokno johon nuhorkha jisuni mongui buthar jaknai rokni kapma khorang aro jagao kuplung ungui tongkha abhaike bon hori tongkha jisu sawo maisingladi ang borokno busthumnai hanoi a kabui tongoinai pholarokno sawi tongo subrai sil kaidokno swkakmani no nugui tongo kha johon bo sil kaidokno swkakphruke o hawo bangla kotor korom saiphaikha sal monagui thangkha pal kheba thui hai kachak ngui thangkha nokhani athukri rok kalai hui thangbaikha
amai ke juhon nukmani kawrok no tui chung tabok abo tamo hanmani rok klaibai kha jeng khanalai nai tamo khe sapang tangsa khanai sakam bo khanu tiyar khlaina laigrana Knawi tontonai khapani kicingno ang tinini o langmani khorang pandawo mathanai sa subra Jisu Kristo ni mangkatharbai haino hai khapang ya phari lam sok japhiyo kicing tinini pandawo ke jeng khnalaiwana tei seringlaiwana wansuk laiwana smai katalni phunuk jakmani bijap remdokni tangchar nismi tangchisni jorana tuibi khnai tontonai khapani kicing jeng uila sakang khok tangin nalai graswana phunuk jakmani bijap remdokni tangcharot toma sijak tong oro jongma haike sijak noklayo kicing ang naisegui naiba
korai kormolele masa a korai kasanayni mung engkha butarnay gothैरokni ha boni logi logi rektarjak chobabai chachararabai bemukbai tei sengsarni mosa toglingrok bai butarna bagui haktorni khakbreini khaksa joratui borokni yago yapari rojakha naichung ora seijak nolayo kiching hayungni borokni bisingni bakbreio baksano bemuk cholop sakhe pairei ronai khnai tongnai khapani kiching belai kirima singsangnai tekto kotorni jorao moitanari kiching tekto kotor sok phaina swkangno subrai jisu Kristo bono poito khlainai mothano molphili tisaitlanghnai je poito khlainai rok borok o kirima singsa birman tekto kotoro khopjaklak a jorao bithi brai rok manthok boni mung ungkha butarnai sibani mung homale a korai kormoleleo kasanai ni mung rumbisap rembani tangchi brio sao tamokhe adomni simi musini moljora borok mathimang phaikha kaitoni ko khnaya angi adom sumsok khlaima hai sumsok khlayarok suda mathimang phaikha neichung oro sijak nuklayo kiching lok simani kothma kaham remchi dokni tangni chi thao ganang bai krisa lasarni kogo morke nei nuklaimani abono se gothैरokni ha hano khnai tongnai khapani kiching sijak nuklayo bo morkeo belai tekto manui matongikha bo bokhorok tisai nahorkha hakhe haksalo Abraham no nuhorkha lasar nobu bobai asuklai ja khlai nuhorkha naichungoro lok simani kothoma kaham remchi dokni tangni chi thao seijak nuklayo morke bai gothैरokni ha kok solai malai oro tamokhe soi morkeni kok sajak yakho oro omo bahan bwthei theimani kokse sao poito khlayarokni phola bwsak theimayagulo gothैरokni haose lenglawi tongyo subrai jisu Kristo abono teiwi omo haikhe sao theimangno teiwi pol rumbichap rembani tangchi brio sao sumsok bai theimang sengsaro baksakheno hablayo sumsokni bwthaise o theimangle adom bai musini kachar jorao borok adom sumsok khlaima hai khlailaya adom hai borok kerong sbailayakja tam hinba a jorao bu dagimung kaichi rojakyakho haipano a jorao borok sumsok khlailaibayo tei theibayo adomni sumsok borokni bo sumsok ungkha tamni hinba adom theitei borokbo theibaikha chrairok suda tei lomplapru theibaikha khnai tongnai khapani kiching adomni simino sumsokba adomni bwsarokbo haino bebakno sumsokno wngbai khata adom sumsok khlaiwi mathima hai boni bwsarokbo haino sumsok ba mathaibai khata chrai khonai joto bahan bwthaini bwsak theimano simise chung khe theikha holayo adom sumsok khlaima bai bahan bwthaini bwsak mathaiyo abono bwsakni theimang pholawo theimang nei tongphio abono kaitor bai makak lai sokmung dei kaitorni are ngei basa sokmung paithago molbrum brumni bagui mathimung tongphikho abongkha te kaitor bai thasa ase ngei manlalia abo abon te waisa mathimung
akokno chung phunukjakmani bichap remnai chini tangchi brio noklainai raisamang bichap remnai ni tangchi sniwo chung sijak noklayo tamni hinba a buthaino chanai borokbo a salon ma thinai adom bisi chukura kathang tongmangkha tamukhe bo pholawo kuthaise kaitorni aroni bo kharkha kaitor bai te krangei tongnase muchung jakliya adom pholawo bo thikha hake thimang borokni bisingo koplok sai phaikha hake borokno daktino buthari tongkha thimang borok je prophana ayo kisawi se tongsiwo or adom kristoni mari honjago adamni doglamo se thimang rokoi tongmani tamni hinba bose asikni oja adamni doglamo se thimang rokoi tongmani tamni hinba adam se asikni oja borok thailang thung nei kaitor snamya kaitor dagiti adom tongya angma bagisi sumsokni manthaile sokphaina nango adomni langmawo bose sinile bo phaba boni chayano chinibu chaya haide kiching boni thimangno chinibu thimang tabo katal khe achainai rokni bo phangkha subra jisu kristo akatal khe achainai rok kristo wo langma manei tongbaikha bosimise muthangai mano khanai tongnai khapani kiching subra jisu kristo no poito khladi bosimise nono muthangai mano teke boya bosimise nono chokhaot langi mannai sba homale subra jisu kristo tekto kotoni jorawo borokrok sana kokri khe mathai bainai mathai simani kothma kaham remnai chibrini tangnai chinaibo subra jisu kristo sawo tamokhe kaitor a salrokno bararokha anyakhe khorok saphano kathang tonglak khamang haifano boni chongjak bororokni bagui kaitor a salrokno bararonai nichang aro sijak noklayo phunukjakmani bichap remnai chini tangchi brui ni bus kotor wokhe thimang paithak ni bagui sokomoroi paijaknai korin bichap kangsani remchibani tangnai chidogo pol abono tibi sabo jotoni sal ulo bororokno butharnai a ari mejan jaknai phunuk jakmani bichap remnai chisani tangbriwo juhon bo sao bo borokni mokolni bebak muktui huwironai borok tei thina nanglak muisubuk chawi tei kapna nanglak agi tongmani bebak ne kamabaikha naichang aro sijak noglayo khnai tonjanai khapani kiching subra jisu kristo nini ani mokolni muktui huwironai a tekto kotorni yagulo bisi saisa ni jorawo hayung bagbriwo baksani bororokno seng chacharara biara siararok tei bolongni musa mangrungrok buthari sokomorui paibaibana boni tiari Ezekiel ni bisingtibo o kokno sawo a kokno Ezekiel bichap rem chibrini tangni sawo nuklayo sijak chung korai kormolele abono hayungo biara siararok sokphai nai aboni mari khnai tonjanai khapani kichi yongsa kok sarokbo a jorawo kwbangma ongkhor bo bainai bo jorawo male tekto kotorni jorawo hakhe bororokno satoknai korai kasanai khorok brirokno chung oro nuklaikha matai simani kothma kaham remnai chibrini tangbani simi tangchar jorawo subrai jisu kristo sama bai krapsa sollaimani baksa ani mangai angna masia nei saphai baiwana hake baksa no lama kororo baiwana noro gana o chobani khora khnalaiwana nicharo seijak oklayo borok male mathai simani kothma kaham remnai chibrini
tang mani smi tang char charawo jeng tabo ke phunuk jak mani bijap remdok ni tang chukuni smi tang ji dwarawo toma seijak dong khok tangai nelegra shona ora sung seijak nolai omai ke afru mera busa kaibreni ulni a silno sekakha anghaya tolawo kaitunni kok kaham ke pirma bai puthar jaknai rokni pholarokno nukha borok sotonoi hai nei jiri khoklaikha o kaplaisa subrai nang kathar nang kabui sangsarni borokno nang bus thumnani busuk ler no kho nei jeng sijak nore oroni o haya abo chukno hause tei hani sumsok borokni bagui boboni thৈनो आरोनो बारखना सबा मले सुब्रा जिसु ख्रिस्ट हिब्रु बिजाब रेम चुकुनि तांनि जिथानिसमि तांनि जिब्रै जराव साव अमरक चुकनो हानि सय मानिरकनो स्रंमासे अमरक अमतै खेसे सुसजाकना नांनाय तामके चुकनो हानि आ मानिरकनि बागै तैबो मानि गाहाम राथारना नांनाय ताम निहिनबा ख्रिस्ट बरक स्नाममानि खतल कथारो हाबैया आवंका सय खतलनो स्रङै ख्लाइमासे बकात्सै चुकनो हावनो हाबैखा ब आरोचिनि ओङै काइतोनि बुस्काङो बासाइखा सुबा हमाले सुब्रा जिसु ख्रिस्ट स्माय कसामनि बरक कथारकनि फलारकनो से अर फलारक नै साजागो लोक बिजाब रेमचिसानि तांबा चिनिसमि तांबा चिसा जराव सुब्रा जिसु ख्रिस्ट समाहाय आवबायनो याफांनि सिमि आसोक देरियकनि थै कसक रमानि माज्रा ताबकनि बरकनि सागो क्लाइनाय आव आं नरकनो अककसाव ताबकनि बरकनि सागो बेबाक माज्रा क्लाइनाय निजोर सैजाक नलाय किचिं समाय कसामनि कथार बरक काइतरनि बुसयनो नाइसिं तै अतेक्ट कतरनि जरावो बागब्रैवो बाक्सा थैनाय रक बहायनो बरक बाय बाक्सा काइतरनि बुसयनो नाइसिं बै मातंग बायनाय खनायतनाय खाबानि किचिं चिंताबो के थांलायसिबानो फुनुक जाकमानि बिजाब रेमदकनि तांसि साव तामसा और संमायके सैजाक नंलायबो बरक जतनो कांसा कांसा रजाक बायनाय बरक बुथार जाकमा हाय बुथार जाकना हनमानि बरक बाय बाक्सा सामों ख्लायनाय रकते ताखु रक सकफायबाया साक स्रापसा लेंला देहनै बरक हनजाखा नै अरजों सैजाक नलायो समाय कसामनि बरक कथार रक बाय बाक्सा आ टेक्ट कतरनि जरावो बुथार जाकनाय रक बहायनो थाङै बासा बायवाना खनायतनाय खाबानि किचिं चिंताबो के फुनुक जाकमानि बिजाब रेमदकनि तांसिनि निस्मि तांसि था जराव तामसिजाक तं खोक ताङै नलायग्रासिबानो अरजों सैजाक नलायो आफ्रु आं मेरा बसानो काइबानि उलनि सिलनो सकाकना नुखा हाके बांला कतर फाइख्या सित्रा कसम हाय साल कसम ओंखा ताल हंखे थै हाय कसाक ओंखा नकबार कतर बुजागै खैसां गोथों रक बुफांनि क्राइ माहाय आठुग्रि रक नखानि क्राइ बायखा नैचंर सैजाक नगलायो खनाय तंजानाय खाबानि किचिं टेक्टो बाय टेक्टो कतर हनै तंमा बिसिङो आ टेक्टो कतर चेंफ्रुनि कक्से ओंनाय अमो बजलिमानि साले चिनि बुस्काङोसे सुबा हमले सुब्रा जिसु ख्रिस्ट मेरा बुसा टेक्टोनि चेंमों नुगो जुएल बिजाब रेमनैनि तां थांसि निस्मि तां थांसि साजरावते समं बिजाब रेमनैनि तांनि चियो टेक्टोनि पाइमों जों नगलायो जुएल बिजाब रेम थानि तां चुकुनिस्मि तांसि स्नि जरावते आइजिया बिजाब रेम चिथानि तां चुकुनिस्मि तांसि था जरावते रेम थाम चिब्रिनि तां सनिस्मि तांब्रै जरावो तेबो चुंनलायो माथाय सिमानि कथमा गाहाम रेम नै चिब्रिनि तां नै चिचुकुओ तिनी बांला कतर कतर फाइवै तंमारक अकक दियारि नांफाइवै
tongkha ahayakho abotirok tekto kotor ni jorao se engbainai bangla kotor tekto kotor ni jorao se phainai paithak ni banglale hayung ni borok kwang manose cholop sakhe sokomori kalangnai tabake jeng phunukjakmani bichap remdok ni tang chibri thangnai sibane oro jeng sijak tonglaio ramthai dol sajakma hai nokha dol sajakui kamawi thangkha phia joto hathai tei kachar ni joto ha norjak bai kha nei chungro sijak noglaio o kokthaio je samono chang soi om hai ne nei om hai ne angnai nei mananai nei angle mawan sugo naham bisap rem sani tangba te phunukjakmani bisap rem nei chi ni tangchi sawo o kok hai ne kok chang noglai jakse phunukjakmani bisap rem dokni tangchi bani smit tangchi sini jorao chang tamo sijak tong koktang ni lagra sune oro chang sijak nolaiwo afru sangsarni bugrarok kolok kotor rok sengkrak bokrok rok ganang rok kaplai rok bai tei bebak borok seleng thung seleng yang thung bebakna hagurung rogo tei hathai ni holongdap tolarogo mahijak kha borok hathai rokno holongdap rokno hainei maringkha chini sakao klaiphai sidi hage asuk phango asukui tongnai mokol buskangni chungno hei tongdi mera busa joli jagui yagul sumani yakni chungno hei tongdi borok joli jagui yagul sumani asal kotor sokphaikha asalo sabo basai tongi mannai nei chungro sijak nolaio mera sani joli mano nugui kirima bai borok heijak bainai tekto kotorni jorao kaitoni joli mangna subrani sal a kokno sumai kachamni deri rok sawi kalangjak gja abo o hauna sokphainai tamoke buskango sokphainai buskang phaibai tongnai salo abo sokphainai abono oro mera sani jolimang honjago oro mera busa jolima mera busa joli jakma jeng nuglaikha mera angkha subrai jisu kristoni mari mera sale koinini kese tongo abelni pruni simi baptisma ronai johonni jaraobo mera busa hi mangna honjago subrai jisu kristo khnai tonai khapani kiching chini subrai jisu kristo angkha belai koinini mera sahai tini nono ano muthangna bagui bo kaitor phana koinini engei ohao phaikha khnai tonai khapani kiching nang subrai jisu kristo na poito khlaidi tei nang nini langma bono yasakdi nang muthang jaknai tei kebo nono muthangai maya nini sumsok ani sumsok no sunani bagui bo boni bai thangno boni langmano rokha tebo buthar jakha tebo kathaina mesani thangai basakha khnai tonai khapani kiching botabok chukhao nini bagui ani bagui kaitoni yagra buskango sasrui tonguibo nang bono poito khlaidi bono yasak sidi cheng tini asuk no khnalaigra snai buskani pandamala lai phiwani cheng hage cheng boni hamari tei bo yasak lai phinai boni kok thairok no khnawi kaiton nungmai tona sitheng hambai khapani kiching belai belai ke hambai o pandana naimani bisingti kaitorni kok thairok no khnaragui srangragui tamani bagui belai ke hambai cheng tini bo mol paifruni kok rok no jeng khnalai kha tei salai kha jeng khnalai kha subrai jisuno poito khlaima bagui kwbangma borok buthar jakbai kha ama haike johon nugui tongo bini samung tangnai rok kwbangma buthar jakbai kha borokni phola chukno hawo kaitorni haya tolao kaplaijak khe johon nugui tongkha a satoknai butharnai rokno kaitor yakarya borokno kaitor busthumnai hwnui samani kogrok bo johon khnawi tongkha borokni samung tangmani buthai kaitor borokno runai kaitor bini busarokni tektor nugui tongo bo naichorjak manya kaitorni thanio se bebak phan kaitorni phan saimani yarok bini phan phunuk jakbai wana
Okok thairokno tui chung tini khonalaikha phari okok thairokni bagui chung kaitorno hambai rolaiui kaitorno suriui pandano mathagor bukhak chung thanglai siwano suriwano afa kaitorno no belaikha hambai nung chini loge tamani bagui nini kok thairok srunglai thaniwo nung chuno chuamani bagui belaikha hambai mol paifru bomhai khe painai okok rokno chung tini salaikha srunglaikha khonalaikha pandanai tanai jotoni ni busarokno nung chubadi okok thairokno kaham khe busiui bukhau sui narakmani chubadi te afa kaitor o hasakor tekto bai tekto kotor birman kotor sok faifru khobjak yana tui aboni swkangno nini logio thangui paimanani chubadi surima jisuni bai sana amen belakhe hambai khapani takhuk tei bukuk song jottono o pandano naitomani bagui chung panda pairo laisnai buskani panda hain hai malai laifinai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tongnasithung hambai Haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khwnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha di seng khapangni kiching haidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remdokni tangcharo korai kormo lele kasawi phainaini mung tamose wngkhamung a khaksang B kobor C gothai D gothang khapangni kiching o sungmarini saklaimung khwnapungni damsnini bisingo no jungno A B C D bomo ongnai sahorbai jadi chini number o WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 Sahorpru norokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai ongi manwana chini bukhao tamo tong saideman jolima naislema naiman yangma khamrema bukharna musuma bunina sakni khlainana musuma akoro aboti rakno hibiya sak desuk thano suridi sandi kabui hopung sapung sandi mangla Sungsarni magpainay ka wanso